tengo escoba. Y aunque la tuviera, no sé cómo montarla. Lo siento, no quiero llegar tarde. ¿Te llevo? ¿Qué? Nunca he llevado a un pasajero, pero tal vez pueda si lo intento. ¿En serio? ¡Gracias! Sí existe una bruja amable. Me llamo Tsuko Kagari. Puedes llamarme Ako. Me llamo Lotte. Apresúrate que no tenemos tiempo. Sí.